Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala sayyidina wa maulana Muhammadin ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawala, amma ba'du. Rabbina Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in syuhada wa sholihin jami'ul awliya lillahi ta'ala kami syuhada khususan sallallahu alaihi wasallam wa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam Sini saya mau mengukur Kenapa saya Al-Fatihah. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Alhamdulillah. Ya karena Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allif rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumid darin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalafu tabi ulama salaf iku majmu'una mufakat sapa salaf ala hadza ing atase iki sabdatan sallallahu alaihi wasallam wa qad tawatar lan temen-temen mutawatir apa al-atharu pira-pira asar atau dawuhe salaf nganhum saking salaf di anal mayyita lawan temen sedune mayit iku ya'rifu kenal utawa ngerti sapa mayit ziaratal hayyi ing ziarahi wong kang urip lahu maring mayit wa yastabsyiru lan bunga sapa mayit bihi sebab ziaratal hayy atau bihi sebab hayy. Jadi berdasarkan ketetapan dari dawuh baginda Nabi Muhammad SAW, ulama-ulama salaf itu mufakat bahwa mayit yang sudah dikubur ketika diziarahi, mayat itu bisa melihat dan mengerti, juga yastabsyir bahagia dengan orang yang berziarah. Jadi mulai dari baginda Nabi sampai ulama-ulama salaf itu sudah sepakat bahwa ziarah kubur itu hikmahnya luar biasa. Jadi orang yang meninggal itu senang ketika ada keluarga yang masih hidup itu ziarah ke makamnya, itu senang.
Kala dawuh sapa Abu Bakrin Syekh Abu Bakar Abdullah ibnu Muhammad ibni Ubaid ibni Abi Dunya fi kitabil kuburi ing dalam kitab kang nerangake kubur. Bab ma'rifatil maula, rupane bab werwe utawa ngertine wong mati biziaratil ahyai, sebab ziarahe wong pira-pira wong kang urip. Dadi ngerti orang-orang yang ada di kubur itu, kalau kita ziarah itu ngerti, kayak seneng, terus bisa diajak bicara. Hadasana nyeritani ing ingsun sapa Muhammad bin Aun, Muhammad bin Aun. Hadasana nyeritani ing ingsun sapa Yahya ibnu Yaman, Yahya bin Yaman. An Abdillah bin Sam'an, saking Abdillah bin Sam'an, ngan Zaid bin Aslam, saking Zaid bin Aslam, ngan Aisyah, saking ibunda Aisyah radhiyallahu ta'ala anha. Qolat dawuh sapa Siti Aisyah, dawuhke qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, qala ngendika sapa Rasulullah Gusti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ngendikane Kanjeng Nabi, man min rajulin, ora ana utawi wong lanang iku yazuru ziarah sapa rajul kubra akhihi, ing kubure sedulure rajul, waya jalisu lan lungguh sapa rajul ngindahu ana pinggire kubur, ilastanasa kejaba ngrasa riyang sapa akhihi bihi sebab rajul, warodalan jawab utawa warodalan ya jawab sapa akhihi alaihi ngatasi rajul, hatta yakuma sehingga ngadeg utawa jumeneng sapa rajul. Dawuh Nabi, setiap orang yang ziarah kubur ke saudaranya kemudian duduk di situ, itu yang ada di kubur itu senang, merasa gembira, dan bisa menjawab apa yang disampaikan oleh sang peziarah. Senang. Karena sering-sering ziarah kubur ini nyenengke saudara yang sudah meninggal itu tidak harus dengan, kalau dengan sedekah kok kesulitan karena terbatas kemampuan, ya sering ziarah, senang, mau nyelameti umpamane sedekahan selamatan atas nama keluarga, agaknya terbatas kemampuan, ya sudah, yang penting sering ziarah. Jangan sampai dua-duanya, nyelameti enggak, menziarahi juga enggak. Hadasana ceritani ing ingsun sapa Muhammad bin Qudamah Al-Jauhari. Hadasana ceritani ingsun sapa Ma'nu bin Isa Al-Quzari. Akhbarona ngabarake ingsun sapa Hisam bin Sa'din, Hisam bin Sa'ad. Hadasana ceritani ingsun sapa Zaid bin Aslam, Zaid bin Aslam, an Abi Hurairah saking Abu Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu. Jadi hadisnya runtut nggih, mutawatir nggih. Jadi sahih hadisnya. Qala dawuh sapa Abu Hurairah, Abu Hurairah dawuh,
idza maro nalikane lewat sapa ar-rajul wong bikobri akhihi kelawan kuburane sedulure rajul ya arifuhu kang kenal sapa rajul hu ing akhihi akhire fasalima mongko uluk salam sapa rajul alaihi ngatasi akhi ya radda mongko jawab sapa akhuhu alaihi ngatasi rajul assalamu ing salam ma'arafa lan ngenalake sapa akhi ing rajul. Tadi ketika jenengan lewat kuburan saudara jenengan yang ketika di dunia saling kenal lewat kuburan ini panggil saja uluk salam assalamualaikum ya fulan bin fulan piye kabari bro dijawab belum dijawab tapi yo salamnya ini jangan sambil ngebut wes sambil salam dulu berhenti assalamualaikum atau assalamualaikum ya fulan bin fulan ma sa'nuka hada piye kabari bro sekarang tunggunan atau dia akan menjawab pertanyaan oh penak Pak Her nanti kalau pulang lewat kuburan sambung sana mandek salam dulu sapa sing jenengan kenal Pak Tik lu dijawab bener iku ngoten iku aja malah justru lari engko jawab kabarku apik sun lha ngono isun langsung kabur nggih wa idza marra lan nalikane liwat sapa rajul bikobrin kelawan kubur layak rifuhu kang ora kenal sapa rajul ing wong ahli kubur akhire fasalima mongko uluk salam sapa rajul alaihi ngatasé ahli kubur sing gak kenal rodha mongko jawab sapa ahli kubur alaihi ngatasé rajul assalamu ing salam. Bahkan kalau seseorang lewat di kuburnya siapa saja, orang yang kita tidak mengenal, kok jenengan ulul assalamualaikum ya ahlal kubur, mereka serentak menjawab waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Lek jenengan dikasih futuh kebuka alam gaib oleh Allah, mereka mesti dada bang khair, selamat berjumpa lagi. Iya loh, hubungannya itu romantis sebenarnya. Hubungan romantis rukun damai itu jangan hanya ketika masih hidup di dunia, sampai mati pun tetap bisa berhubungan dengan romantis. Jangan takut, jadi perlu latihan. Kalau masuk Venture ini latihan sekali saja, dikasih di mana masih sekali. Jadi ngoten nggih. Jadi kita harus santun, harus tetap menjalin hubungan dengan baik kepada orang-orang yang sudah meninggal. Dimanapun kita berada, kita harus menjalin hubungan dengan baik. Hadasana ceritani ing ingsun sapa Muhammad bin Husain. Hadasani ceritani ing ingsun sapa Yahya ibnu Bustam al-Ashhar.
Hadasani ceritani ing ingsun so Masmaun Masma. Hadasani ceritani ing ingsun sapa rajulun wong lanang min ali Asyim saking keluargane Asyim al-Juhdari. Kala dawuh, kala ngucap sapa rajul. Roa itu weruh sapa ingsun Asyiman ing Syekh Asyim al-Juhdari fi manami ing dalem tingkah turu ingsun ba'da mautihi ing dalem sakwise matine Asyim bisanata ini kelawan let 2 tahun. Jadi ada orang meninggal namanya Asyim dan salah satu keluarganya itu mimpi bertemu dengan Asyim setelah meninggal 2 tahun yang lalu. Mimpi ketemu. Fakuntu monggo ngucap sapa ingsun. Alaisa apa ta ora ana iku kot mata teman-teman wis mati sapa sira. Lho, Pakde jenengan kan wis mati. Kala ngucap sapa Asyim, bala iya aku wis mati wis 2 tahun kepungkur. Kultu matur sapa ingsun. Orang tadi bertanya, fa aina anta? Fa aina mongko iku kapriye anta utawi panjenengan? Terus kondisinya piye Pakde sekarang? Enak zamanku kok enak sekarang? Kala ngucap sapa Asyim, ana utawi ingsun wallahi demi Allah iku fi rawdatin ing dalem pertamanan suci min riyadil jannati saking pira-pira pertamanane swarga. Anu le aku wis penak saiki aku wis di taman dari beberapa tamannya surga. Enak ya Allah. Tekono umpamane ibuke jenengan bapak sing wis ninggal tekono Pak memastikan wae jenengan teng pundi. Tekono. Nggih. Saya sudah di surga. Terus beliau Syekh Asyim itu melanjutkan. Ana ya ingsun. Ana utawi ingsun wa nafarun lan gulungan min ashabi saking pira-pira kanca ingsun iku najat tamiku kumpul sapa kita kula lailati Jumatin ing dalem saben-saben malam Jumat wa sabihatiha lan isuke Jumat ila Bakri bin Abdillahi maring daleme Syekh Syekh Bakar bin Abdillah Al-Muzani. Pengakuannya Syekh Asyim sing wis meninggal 2 tahun yang itu ada komunitas setiap malam Jumat kumpul yasinan. Lho wong sing wis mati iki sik yasinan, apa manah awake dhewe. Setiap malam Jumat kumpul di dalamnya Syekh Bakar bin Abdillah Al-Muzani. Ngumpul karo kanca-kanca iki setiap malam Jumat. Lho awake dhewe setiap malam Jumat dijak yasin tahlil ndak budal gara-gara prasangkane bid'ah. Lho iki wong sing wis mati sik ngono kuwi. Lho bener iki. Wedi ora. Saben malam Jumat ahli kubur piye? Ya ngono kuwi. Kumpul. Muga ulama-ulama Ahlus Sunnah wal Jamaah mengimbangi setiap malam Jumat mengadakan yasin tahlil.
riba podo. Sing apik iku Yasin tahlil itu diadakan di sesepuhnya. Lah komunitas arwah ini sesepuhnya Syekh Bakar bin Abdillah Al-Muzani. Baune sambau di rumahnya Pak Dirusman. Wis nang kono wae setiap malam Jumat. Ngoten. Kemudian Fanal taki monggo nemokake sapa kita akhbarakum ing kabar sira kabeh. Lah pas ini pengakuane arwah itu tadi. Ketika kami kumpul, saya sampaikan kabarmu lan dulur-dulurmu. Ini lho Pak. Iki keponakanku, anake si Suto bin Noyo bin Dadap bin Waru. Oh, enak kabeh, uripe enak. Diceritakan dan pas kumpul itu tadi. Itu arwah. Kala matur sapa rajul. Kemudian orang tadi yang mimpi kemudian matur. Kultu fahal ta'lamuna apa to weruh atau ngerti sapa sira kabeh bi ziaratina kelawan ziarah kita iyakum ing sira kabeh. Apa kalian ngerti ketika kami ziarah ke kuburan mereka? Kola ngucap sapa Asim, naam iya, nak lamun ngerti sapa kita. Biha kelawan ziarah ngasiatal Jumati ing dalem sorene dina Jumat kullihi ya sekabehane asiatal Jumat. Wa yaumi Sabti lan dina Sabtu ila tulu'i syamsi temoko maring wetune srengenge. Aku ngerti kalau kalian semua ponak-ponakanku, anak-anakku setiap malam Jumat ziarah di makomku sampai hari Sabtu pagi terbitnya matahari. Ini rahasia. Ngopo kok malam Jumat? Ngopo kok hari Sabtu? Nggih. Nanti jenengan catet lek anak wong tekon jawaban. Kala ngucap sapa rajul. Kultu matur sapa Yusuf. Fakai famongko kapriye zalika mengkono-mengkono asyatal Jum'ah dunal ayami dudu pira-pira dina kulliha sakabehane ayam. Ngopo kok harus malam Jumat? Kok enggak setiap hari di Kola mengucap sapa Ngasim. Jawabnya di fadli yaumil Jum'ati krono utamane dina Jumat wa azamatihi lan agunge yaumul Jum'ah. Jadi sing apik iku kalau ziarah itu adalah Kamis sore malam Jumat sampai Sabtu pagi. Jadi dapat fadilah sebelum hari Jumat dan setelah hari Jumat. Sing apik. Kalau khususnya ya hari Jumat malam sampai malam Sabtu. Ini bukan untuk pesugihan. Setiap malam Jumat nyumet lilin mulai babi ngepet, bukan. Yang arwah ini senengi ngoten niku kesenengannya. Ya Allah. Apa enggak boleh setiap hari? Boleh. Tapi yang mesti ono, mesti di rumah itu malam Jumat. Kok jenengan enggak datang ke kuburnya,
mereka yang datang ke rumah itu dinyanyikan itu saben malam Jumat, ahli kubur padha mara nang omah. Nggih. Lek jenengan sing kalau kita yang datang ke kubur, mereka yang enggak datang ke rumah. Saya itu masih ingat dulu masih kecil itu. Kebiasaan kakek saya dan nenek itu setiap Kamis sore itu semua dibersihkan. Halaman disapu bersih, semua rumput-rumput disabuti bersih semua. Ngopo lho, Mbah? Engko bengi mbahmu arep teko. Lho ngono kuwi. Diresiki kabeh. Seneng kalau datang melihat anak atau cucunya itu bersih, rapi. Mula sing ngono yang merasa mempunyai keluarga yang sudah meninggal harus rajin bersih-bersih, khususnya malam Jumat. Mula kawan-kawan TGUN Suryalaya itu pintar, setiap malam Jumat itu rutin di makom Maulana Qurtubi At-Tari, rutin ngerti zuhud kuwi di situ nggih. Ya Allah, zikir bareng la ilaha illallah, zikir bareng malam Jumat. Apa maneh malam Jumat Kliwon. Jumat Kliwon terus ngopo maneh bulane bulan Suro. Waduh. Malam Jumat Kliwon, malam siji Suro. Wis iku jan pokoke jos wis kabeh metu penghuni alam huyub, penghuni alam gaib keluar. Isun nang dia goleki. Nggih. Lu tenan koyo ngono. Jadi sebenarnya enggak ada sekat antara kita dan orang-orang yang sudah meninggal itu, enggak ada sekat. Bisa berjumpa sewaktu-waktu. Oh, memang mereka tidak mati. Yang mati itu adalah jasadnya saja, ruhnya tidak mati. Ya, seperti tadi dalam kitab Tafrihul Khatir, ruh itu terbagi dari 3. Yang pertama, ruh yang sudah ada sebelum jasad kita ada. Jadi janin masih diolah di rahim perempuan, itu ruhnya sudah ada, ruh yang akan menghuni. Kadang-kadang bayang-bayangi. Kadang-kadang sang istri ketika masih hamil 1 bulan, 2 bulan sampai 3 bulan, atau suaminya kadang-kadang mimpi tuh, perasaan mimpi kok aku anakku lanang gak ganteng. Itu ruhnya sudah bayang-bayangi. Nanti ketika janin umur 4 bulan diizini masuk oleh Allah dalam janin, kemudian ditekoni Allah, alastu birabbikum, satu komponen ruhani dan jasmani yang sudah menyatu menjawab, qalu bala syahidna. Terus yang kedua, ruh yang sudah bersatu bersama dengan jasad kita ini. Tujuannya untuk memperbaiki kemaslahatan urusan dunia dan urusan akhirat. Artinya kalau orang hidup kok nggak bisa membawa maslahat
dunia maupun akhirat itu ruhnya tersiksa. Wong tujuan ruh bersama jasad itu untuk memperbaiki urusan dunia dan akhirat. Yang ketiga, setelah ruh bersama jasad nanti akan pisah lagi, yaitu mati. Akan tetapi ketika jasad sudah mati, ruh ini masih bisa muta'alikun, saling sambung menyambung, masih bisa berhubungan walaupun sudah lepas ataupun pisah dari jasad. Loh, gini kalau nggak ngaji kitab ruh, ya nggak ngerti. Masa harus sudah mati kok masih bisa berhubungan? Lha kowe iki diomongi ya ndak? Lek pengen percaya mati yo dhisik. Baru percaya mati yo sik. Nggih, iso. Bisa. Akan tetapi di sini nanti banyak keserupaan. Ini ruh yang sesungguhnya atau jiwa atau sukma, itu yang kita harus ketahui. Di dalam kitab ini nanti akan dibahas di akhir perbedaan antara ruh dan sukma. Mungkin dibahas. Iki ruh atau sukma atau jin korin. Loh, apa Kang Dani? Bagi orang-orang yang sudah diberi kemampuan di situ bidang bisa membedakan. Ini bukan ruh enggak ini. Oke, sampun. Lu ngaji ruh ya, saumpama menanti jenengan pulang kok dicegat ruh nang tengah dalan. Aja takut. Ngajine ruh nanti coba ya ruh. Lalu semalam saya diawasi di sini saya kok nggak ada, sekarang nggak ada. Semalam ditunggu di sini diawasi terus. Nah, saya ya enjoy saja, paling ya mau ikut ngaji sudah apa. Cobaannya gitu. Jenengan berani ngaji ar-ruh, nanti ujiannya tentang ruh. Jenengan tidur sarung itu digereti, bangun. Apa wis sahur? Durung, lho kok enek wonge. Seperti Pak Dibowo semalam pas sahur. Lho kerang kok ada yang hidupi, nggak ada siapa-siapa. Lho Pak Dibowo mesti diuji. Gitu. Wis tanggo diuji nggo. Mbane Pak Firman keluar kondene. Pak Firman, sapa kowe? Aku nang kene. Wis ngono diuji. Lek sing swara kalau sebatas suara atau hatif, suara tanpa rupa itu sik mending. Lek penak nyantai kemudian mek ngono nang ngene wanget atau uyuh piye jajan. Kalau masih suara masih mending. Hatif nama suara tanpa rupa. Itu sering kalau saya. Santai-santai tantawi mak anyep lho wis culno. Iki tanane gede-gede ngono piye jenenge. Kok enggak takut sampean? Lek Kang Awan wis lais kencing-kencing. Oke, lek wis sudah kebiasaan kayak gitu, no problem. Jadi nggak ada yang saling mengganggu, nggak ada yang saling berbuat jahat, karena sudah selesai urusan.
yaitu hidup berdampingan, saling tolong menolong, saling berhubungan. Nah, pun hadasana wa hadasana lan ceritani ing ingsun sapa Muhammad bin Husaini, Muhammad bin Husain. Hadasani ceritani ing ingsun sapa Bakar bin Muhammadin, Bakar bin Muhammad. Hadasana ceritani ing ingsun sapa Hasan Kusobi, Hasan al-Kusob. Kala dawuh sapa Hasan al-Kusob, kuntu ana sapa ingsun iku agadu isu-isuan sapa ingsun ma'a Muhammadin ibni Wasid, kumpul sartane Muhammad bin Wasid fi kulli hudati sabtin ing dalem saben-saben Sabtu isu. Ini setiap Sabtu pagi ngumpul ngopi Muhammad bin Wasid. Hatta nakti, sehingga teko sapa kita al-jabbana ing sifat jerih. Bahasane awake dhewe biasanya kalau Sabtu pagi saya sama Muhammad bin Wasid duduk-duduk nang kuburan ngono, tahu-tahu langsung merinding lah. Tiba-tiba itu merinding, ada rasa takut gitu. Panakifu mongko mandek sapa kita ngalang nguburi ngatasi kuburan. Akhirnya mandek. Oh, mulai nang kene kok rasane kok merinding guys. Mandek kok, diem di situ. Seperti Pak Asep dulu kayak gitu. Pak Asep dulu kalau lewati kuburan Sambo takut dia, pasti gaspol. Terus laporan ke saya. Jawaban saya, Pak Asep, jenengan itu diteror oleh perasaan jenengan sendiri. Sebenarnya nggak ada apa-apa di sana, tapi Anda hanya berhalusinasi, takut sendirinya. Untuk menghilangkan rasa takut, coba besok kalau dari legenda mau ke Aladin, setiap sampai ke makam Sambo berhentilah dan ngerokoklah 1 batang minimal di kuburan situ. Dijalankan bener. Awalnya jari yang gredeg, lama-lama wis nggak terasa, berani, wis nggak diteror oleh ketakutan diri sendiri. Sopo sing sik duwe rasa wedi ngomong saya. Kalau masih punya rasa takut, nanti ngomong ke saya kasih ijazah. Ya bener, ijazahnya gampang. Kalau ada orang meninggal, itu kain untuk menutup sebelum dimandikan itu, mayit yang sebelum dimandikan kan ditutup kain. Minta kain itu jangan dicuci dulu, bawa pulang, kemudian di malam harinya untuk kemul selimut. Lho bener, tenang nih. Lek kok gulang, guling-gulang, balekno saritku. Oke. Lho iku nyata. Satu-satunya murid saya yang sudah bisa itu ada 1 tok, Pak Gatot Setiadi, Dok AA Hang Lekir. Nanti kalau boleh tanya kepada beliau. Benar. Tapi ya itulah enak. Khair, kembalikan. Piye jajal. Iki adem aku kemulono iki. Nggih.
Wis bar iku nggak ada rasa takut, paling takut semalam itu toh. Takutnya kayak apa? Wis bayangno dhewe. Bayangkan sendiri. Ya Allah, ini benar, itu benar. Lek kalian nanti nggak percaya, bilang ke saya. Akhirnya panas limu mongko uluk salam sapa kita alaihim ing atase ahli kubur. Lah krono takut to seperti pun Pak Asep tadi. Waduh iki. Akhirnya dengan rasa takut itu tadi uluk salam assalamualaikum. Anter wanade mulan donga sapa kita lahu maring ahli kubur. Sumbang nang sorifu mongko nuli bubar sapa bubaran sapa kita. Bar uluk salam ndonga langsung bubar ninggalke kuburan. Ini adalah kunci senjata lek jenengan di tempat manapun terasa takut uluk salam dan berdoalah dimanapun tempatnya. Tidak hanya di kuburan tok, mungkin di belakang rumah kok tahu-tahu merinding, waduh bulu kuduku berdiri semua, diam, assalamualaikum mbak, terus dongo, Allahumma gfir lahu warhamhu, hilang. Nonton, ini kuncinya kayak gitu. Ojo jangan seperti Sun, takut malah lari, ya dikejar. Jadi dimanapun tempat kalau tiba-tiba rasa takut itu datang, itu uluk salam. Assalamualaikum mbak, nyuwun ngapunten putune lewat. Terus berdoa. Doa ini gampang baik. Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu. Allahumma la tahrimna ajrahu wa la taftinna ba'dahu waghfir lana wa lahu bi rahmatika ya arhamar rahimin. Kok sik panggah takut ndak hilang-hilang ndonga maneh Allahumma barik lana fi ma razaqtana. Lagi lari demi itu tidak ditemplok. Takut kalau dimakan. Lagi kan doa makan, waduh. Takut. Yes ngono kuwi kejadian ini. Saya dulu ya kayak gitu, awalnya juga takut, tapi karena sudah terbiasa ya wis nggak takut maneh. Akhirnya fakultu monggo ngucap sapa ingsun data yaumin ing dalem suwijining dina. Ngene, lau suyirat lamun to den dadekake apa hadzal yaum iki dina mau dadekake yaumal isnaini ing dina Isnin. Seandainya kejadian tadi itu bisa di hari Senin. Nah, kejadian tadi kan hari Sabtu. Akhirnya kolan dawuh sapa mau Hasan al-Qusok balagoni tumangka ing ingsun. Akhirnya penasaran. Kalau hari Senin enggak kayak gitu, tapi kalau malam Jumat sama Sabtu kok kayak gitu. Opo masalahnya? Balagoni tumangka ing ingsun apa anal mauta. Temen setune wong mati iku yak lamuna ngerti utawa weruh sapa mauta biziwarihim kelawan ziarahi mauta wong ziarahi mauta yaumal jumati ing dalem dina Jumat wa yauman lan dina qabla ing dalem sadurunge Jumat wa yauman lan dina ba'daha ing dalem sawise Jumat. Nek pengen ketemu lek ziarah kubur itu malam Jumat atau Kamis atau Sabtu.
itu insya Allah ahli kubur pasti ada di situ. Jadi hari Kamis sore atau Sabtu pagi sebelum terbit matahari. Sabtu isu bar subuh. Saat dulu saya gitu, masih ingat kan, masih di Pondok Nahrul Ulum seringkali diutus Mbah Yai kami untuk ziarah ke makamnya Simbah Kiai Ageng Kisman. Sabtu isuk mesti itu, Sabtu pagi itu habis subuh gitu. Sama santri-santri itu pasti di sana membaca kulhu wis sauke-uke Sabtu pagi, atau enggak gitu Kamis habis asar itu pasti. Mbah Kiai Ageng Kisman itu ya kakeknya Gus Rori itu orang jaduk ahli tirakat. Kudune putune ya ngono. Kudu ahli tirakat. Mbah Kisman itu ya pawakannya bukan kok dempal, enggak biasa, tapi luar biasa kemampuan kesaktiannya itu memang luar biasa. Hadasani ceritane ing ingsun sapa Muhammad. Hadasana ceritane ingsun sapa Abdul Aziz ibnu Abbad. Kala dawuh sapa Abdul Aziz. Hadasana ceritane ingsun sapa Sufyan As-Sauri. Kala dawuh sapa Sufyan As-Sauri. Dawuh Sufyan As-Sauri balagoni tak tumeka ingsun ngamit dohaki saking dohak. Opo anahu temen setune dohak iku kola dawuh sapa dohak. Dawuh dohak ngenen mantai sapa wong iku zaro lamun ziarah sapa man kubron ing kuburan yaumal sabti ing dalem dina Sabtu qablatul isyamsi ing dalem sadurunge metune srengenge ngalima mongko weruh sapa mayit biziarati iklam ziarahe man. Kalau ziarah ke keluarga itu Sabtu isu sebelum terbit matahari. Sohibul makam tahu sik nang kono nunggu. Kalau sudah setelah terbitnya matahari nggak ada lagi. Jangan eling-eling. Tapi ya juga golek nomor loh ya. Lha engko nggih golek nomor enggak untuk ziarah, tekon kabar, Mbah kabare piye. Tekon kok kabar saja. Sabtu pagi sebelum terbitnya matahari. Tapi kalau orang-orang yang sudah terbiasa ziarah itu hari Minggu istiqomah jarke bayi. Biasanya saya bukan ziarah kan hari Minggu, hari libur. Enggak apa-apa daripada enggak gitu. Lah pengen ketemu ya iku malam Jumat ataupun Sabtu pagi. Ning ojo njaluk apa-apa lho ya. Tekon kabar bae, Mbah kabare pripun. Lho kerise jenengan ke teng pundi? Keris apa to le? Lan jenengan riyen kan punya keris. Keris sing iso ngadeg dhewe iki lho, Mbak. Oh, kae jupuken nang kono. Wonten. Lho iso, kuwi bisa. Longkang Dania isa kok jupuki gaman. Ning sing dijupuki nggone sapa gak ro. Kuwi gosok apa nyuri apa ya itu. Oh, ngoten niku Sabtu pagi.
Bismillahirrahmanirrahim. Fakila mongko den dawa kila humaring Sufyan As-Sauri wa kaifa dzalik wa kaifa lan halika apa wa kaifa dzalik wa kaifa kapriye wa kaifa lan iku kapriye dzalika utahe mengkono-mengkono ngalimal mayitu biziaratihi qala dzalika utahe mengkono-mengkono manzara kubron yauma sabti. Kok bisa? Gimana saya? Kala dawuh sapa Sufyan As-Sauri limakani yaumil jum'ati krana panggonane dina Jumat. Jadi satu hari sebelum hari Jumat dan setelah hari Jumat. Kalau Kamisnya Kamis sore habis asar sebelum ghurubu syamsi atau malam sekalian, malam Jumat, atau Sabtu pagi sebelum tulu'u syamsi. Iku lek ingin ziarah dan ketemu dengan keluarga yang sudah meninggal. Hadasana ceritani ing ingsun sapa Khalid bin Khaddas. Hadasana ceritani sapa ing ingsun sapa Ja'far bin Sulaiman. Man Abitayah saking Abitayah kala dawuh sapa Abitayah. Dawe Abitayah kana ana sapa matrofun matrof iku yagudu isu-isuan sapa matrof. Fa idza kana mengko nalikane ana apa yaumul Jum'ati. Malam Jumat, hari Jumat ya adlaja mongko mlaku bengi. Adlaja mongko mlaku bengi sapa matrof. Jadi matrof itu mempunyai kebiasaan kalau malam Jumat itu jalan keliling. Dulu itu Pak Ansori itu punya wiridan kalau malam Jumat itu keliling ziarah. Dulu Pak Ansori itu gantian sama Hasim, sama Rudi dulu setiap malam Jumat. Matrof ya gitu, setiap malam Jumat itu keliling, laku bengi keliling. Kola dawuh bener nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Kola dawuh sapa Ja'far bin Sulaiman. Sami wa sami tu lan krungu sapa ingsun Abatayyahi ing Abu Tayyah yaqulu halih dawuh sapa Abu Tayyah. Dawuh Abu Tayyah ini balahuna temeka ing ingsun apa anahu temen satuhune kelakuan iku kana ana sapa matrof ana iku yang nuru bersinar iku yang nuru bersinar lahu keduwene matrof fi sautihi ing dalem cumetine matrof. Dadi matrof itu duwe cumetine tapi karomah cumetine iso bersinar untuk obor. Ma'abala mongko madhep sapa matrof lailatan ing dalam suwijining wengi hatta idza kana sahiba nalikane ana sapa matrof ana iku inda maqabiril qaumi ing dalam sandinge pira-pira kuburane kaum wa utai matrof iku ana farasihi ing atase dhuwure jarane matrof. Jadi matrof itu naik kuda setiap malam Jumat itu malam naik kuda keliling membawa cumeti apa nih pecut cumeti itu mencorong cumetine itu bersinar lah pas itu melewati kuburan umum kayak gitu. Kayak jenengan melewati kuburan Sambo ini kuburan umum. Akhirnya faro'a mongko weruh sapa matrof ahlal kuburi ing ahli kubur
kula sahibi qabrin ing saben-saben wong kang anggone kubur jalisan ingkang lungguh ngala qabri ing atase kuburane kul. Jadi matrof itu melihat orang-orang yang di kuburan itu duduk di kuburannya masing-masing. Duduk. Lho engko sampean lek mulih deloken kok dulu. Nggih. Jadi matrof itu melihat setiap ahli kubur itu duduk di kuburannya dewi-dewi. Denesannya itu duduk. Kira-kira nyapa? Ini kan rembuk pemilu apa-apa gitu. Lungguh ya di kuburannya dewi-dewi. Akhirnya faqalu mongko ngucap sapa ahli kubur sing padha lungguh iku ngucap hadza matrofun ya'til jum'atan. Oh ini matrof datang ke kita hari Jumat, malam Jumat. Ini matrof. Kenal. Ahli kubur kenal dengan matrof. Ini matrof terkenal. Oleh panjenengan kono padha lungguh ngono. Iki sapa iki? Kenal. Oh, iki yang biasa mendoakan saya. Oh, nggih, monggo silakan lewat dengan damai. Enak. Lah enggak ngono wis. Saya itu pernah ini bukan nakut-nakuti lho nggih, enggak. Itu pas saya itu dibonceng oleh Pak Dibowo. Lupa saya itu melewati kuburan Sambo itu lupa, enggak kulur salam. Pak Dibowo ya enggak ngebel klakson, selewat gitu aja. Lo kok dibengoki orang kok bakhil. Oh nggih, lali aku. Assalamualaikum. Dadah. Nggih. Lah ngoten niku. Nah, akhirnya saya cerita ke Pak Diko, sesuk-sesuk mulai ngliwati kuburan kene klakson 2 kali. Ting ting gen bodo tangi, lek wis kengko tangi assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nggih. Iku sing Guanas sing nakal itu yang sebelah sini itu dekati apa namanya? Yayasan Halim itu kadang-kadang nakal. Kadang kadang-kadang kayak gitu. Oh, ini kan alam serawani mulai bengi. Gampang kalau nggak berani pulang malam tidur di sini, pulang besok habis subuh. Gampang. Tenan kok bengi dicegat tenan. Gitu. Lo matrof, loh ini matrof ini. Lo kenal bodo lungguh kabeh nang kono. Malam Jumat iki bodo lungguh nang kuburane dewi-dewi. Oh, sayang ini bukan malam Jumat ya. Tapi awas loh nanti kalau malam Jumat kalau nggak ngaji. Mungkin. Ya Allah. Kemudian kultu matur sapa ingsun. Batak lamuna lan ngerti sapa sira kabeh mintakum ana sanding sira kabeh yang mal Jumat ing dalem dina Jumat. Qalu la matrof ya matrof dawuh lho kalian kok ngerti kalau saya matrof dan ngerti kalau ini malam Jumat ditekoni oleh matrof. Qalu ngucap sapa ahli kubur naam nggih niki malam Jumat jenengan matrof to iya lho enak ta jaluk apa Kang jaluk rokoke ya ayo rokokan sik iki butuh rokok apa enggak kira-kira arwah-arwah ngono nggih. Kalau mbah saya dulu setiap malam Jumat itu di kamar tengah itu dikasih kopi 1 cangkir, rokok, terus bangku,
Ngono lek Mbah. Lha ngopo lho Mbah? Mbahmu kok malam Jumat mulai gen rokokan dhisik. Nggih. Nggih. Di kamar tengah kayak gitu. Lho wong biyen ki wis iso ngono ki. Wis ngerti walaupun belum kenal dalil. Belum ngaji tapi wis niteni lek malam Jumat leluhur itu pasti pulang. Lo dicawisi rokok, kopi, biasanya rokoknya senangnya apa? Marlboro ya Marlboro. Kopine apa tanker apa kapal api mesti ku. Kok tinggal nasi putih karo apa? Ken mangan mau mulai kula ra dicawisi mesake. Ya wis sembuh lah ya yen wong tuwa kaya ngono iku. Bismillahirrahmanirrahim. Akhirnya kono ngucap sapa ahli kubur na'am nggih kula ngerti. Wa nak lamulan ngerti sapa kita ma ing apa ya kulo kang ngucap sapa matraf fi ing dalem ma wa nak lamulan weruh utawa ngerti sapa kita ma ing apa wae ya kulo kang ngucap fihi ing dalem ma apa at-tayru manuk bahkan apa yang dibicarakan manuk di hari Jumat itu malam Jumat itu ahli kubur ya ngerti. Mula biasane kok titenono lek enek burung gagak wak malam Jumat iku artine ngobrol karo ahli kubur. Okeh manuk muni berarti jagungan karo ahli aja wedi sampeyan. Nggih. Nggih. Jadi setiap malam Jumat apa yang dibicarakan burung itu ahli kubur ngerti, perlu. Nah kadang-kadang wak burung apa wae bunyi. Oh, iki lagi musyawarah. Wis. Nggih. Are kultu matur sapa ingsun sapa matrof. Matur mari tekon. Wa ma utai apa iku yakuluna ngucap apa toir apa sing diucapke manuk kalu ngucap sapa ahli kubur yakuluna ngucap apa toir salamun ketarane wah itu sebenarnya salamun selamat kowe kabeh selamat. Lho manuk wae burung itu bisa mendoakan ahli kubur. Kuat apa sih? Gagak bak. Oh, itu ndongake ahli kubur. Salamun. Beberapa waktu lalu, beberapa malam gagak itu nglibet wae di atas Masjid Maulana Qurtubi ini. Nglibet koak wis senyum nggih amin itu ndonga selamat amin lho ngoten niku la isun ya wedi nek gagak waktu dari nek wong mati ora kok ana wong mati iku lagi ngobrol ndongake wong mati ndonga enak ta salamun selamat kabeh. Lha iki ndak enek suarane to gagak mbuh pindahnya di mana. Tapi paling tidak sudah didoakan beberapa malam yang lalu. Salamun. Burung perkutut. Kuku. Donga cukup. Amin. Ngono nggih. Lho nggih iki ndonga kok. Lho akeh banyak perkutut ini di sini. Itu hakikatnya ndonga cukup. Alhamdulillah apa yang dibutuhkan ya cukup. Ngoten niku lho. Kok enake ngoten niku. Nggih. Hadasani wallahu a'lam bishawab. Mungkin itu saja dulu.
Nah, intinya kalau sudah tahu seperti ini, nggak perlu ada yang kita takutkan. Kalau nanti pulang kok lewati kuburan atau mana kok rasa takut, berhenti di situ. Oke, berhenti dulu. Assalamualaikum Mbak. Juang gedung. Terus dungo gitu. Nggih. Lho saya sendiri ngalami, bener-bener ngalami. Nggih, mulai dari Kelembak situ. Bundaran Kelembak itu mau ke arah SMP 8 itu. Naik motor kok ada yang ngikuti kresek. Ketika saya berhenti, ya berhenti. Jalan ngono maneh. Weh, kowe iki nyapa. Setelah sampai SMP 8 itu sudah nggak ada. Aku nggak meden-medeni loh. Nggih, memang ngono kuwi. Nggih. Pun mudah-mudahan Allah ridho. Allahumma amin. Al-Fatihah. Suratul ladzina. Demikian nasrul minallahi wa fathun qarib. Billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.